trek the mountains wide. Prepare for battle. I go. Yes. Silently. I cut a path. With quickness. It goes without saying. This one is in the bag. Whoa! Not a whisper. I make my move. Onward. 30 seconds and counting. Silent running. I go. That wasn't too bright. Ang galing mo naman! Kishi-kishi, meow-meow. Kishi-kishi, meow-meow. Silently. They've trained hard to get here. It's time now for the final fight. A step ahead. 这大概就是年轻人的操作吧。Oh, 这大概就是年轻人的操作。 Cut to the chase. Speak your last. A step ahead. I make my move. Di mo pa nale-level to to? Level 2. Yung Arcana hindi. Lagi na pipik. Lagi na pipik. Kahit sa turbo. Oy. Yes. 100. 165 plus 7 yata yun. Kagabi. Silent running. I cut a path. I go. I'm under attack. Not a whisper. Hindi ako pinagdaan nga ni. Kukunin ko nga yung courier. I'm gay to your silence. I go. With quickness. Spinning blade. Silently. Onward. Onward. Silent running. Not a whisper. Ay, DC ako. Yes. Gago, pumitik yung ano. Converge. Convergers. Pumitik yung convergers. Classic. Convergers. Pumitik yung converges. Silently. Yes. Yes. Go for steel. A step ahead. I make my move. With quickness. I don't even want to eat your breath. Set me in stone. I cut a path. Bagal mo eh. Natambangan tuloy ako. Silently. With quickness. Dyer's courier has been killed. I go. Cut down in service of another's cause. I go.
Paul, kunin mo yung baba. Look to your top tower. Learn from your mistakes. Step ahead. First blood. Not a whisper. Radiant's courier has been Yes. slain in cold blood. Shut it. Maganda nangyari. Tapos hindi pinopost. Converge is with us. PLDT sila. Mga kababayan, may nangyayari na po. Di marunong mag-creepings yung Doom. At pala, Sayang. pwede pala ako mag-core pag dito sa atin. Carry ka na kuya. Offlane. Mahirap pag-core sa ano? Pag ancient, ayoko. Dutang-duta na. Dutang ina ngayon. Boring. Bawal man trip. Ancient Maraming na ako. ganun eh. Kung inintay ko kayo kagabi siguro, ancient na ako. Natuto ako kagabi. Bawi lang eh, putang ina ngayon. Ay, naglaro ka pa na isa? Hindi, bago tayo. Nag-rank ako, 2-0. Ah, nag-rank ka. Naging 2-2 ang putang ina, 2-0 na yun. Cancer ang puta. Gusto ko lang mag-ancient eh. Tatlong panalo ancient. 371 ako eh. Apat na panalo. Ancient. 3850 daw ancient. Si Amar daw, 3k MMR lang ng 2019. Putang ina. Sorry Amar. Hindi kami ganun eh. Sorry Amar. Mataas pa MMR nyo kay Amar. TI champ na. Sorry. Tsambahan, no? Sorry Amar. Ganito lang kami sa pubs. As the blades fly. I make my move. Kung ina mo, mag-farm ka aba dun. Silently. Lang. Apadami yung ano ko. Apadami yung greediness ko. Patay ako. Dead. Yung dead. Pwede niya naman patayin yung aba. Ba't inaaya ka pa niya, no? Patay sa kanya, sure yan. Wala naman nakapotik yan, eh, oh. From mana. Ayun, nasa putik niya. May one pa siya. Red strike pa siya. Hindi mo... The grave was too quiet. With quickness. Saan pupunta yung Doom? I cut a path. Oh my god. Ba't di ka na nun? Silent running. Yes, Tranquil boots din ako. I go. Ayaw niya ba? Ayaw mo ba? Taragis mo kapatay yan, eh. Make my move. A step ahead. Search spirit. Your middle tower is defending itself. Pupunta yung Lina sa top, may ano, King B.
Not a whisper. Silently. I strike. Any last words? Saan? Doon pala pinakabila ko yung piso. Yes. Gagi ang bobo ng tum na nun! Not a whisper. Parang tanga! Sa pulo. So, mo i-farm mo. Isa pa? yun. Oh? A step ahead. Wala, ordi data. Silent running. I go. Greedy farm mo na lang yan. ES modes. With quickness. Yes. Silence is golden. I've cut a path. Yes. Parang tanga yung dum na ito. Nakakainis. Walang magawa. Silently. I make my move. Sino ba tayo dito? Abaddon o ES? I go. Tara, tipi ako dyan. Yes. Oy, mo gusto. Silent running. I go. Ano ba? Puto, nag-buyback. GG. I come with all hell's fury. Middle tower is under attack. Malmal ng buyback. That I which make protects my move. also requires protection. Your middle tower faces a terrible test. Yes. Yes. With quickness. I cut a path. Pwede na ito kinukuha yung pool. Silently. Shut up. Na hindi niya alam na dideward ko. Bobo to si HP. I go. Kapol, Not a whisper. ulti ka ba? Yes. Ah, hindi tumama. Nag-pull. The enemy attacks your middle tower. Dito. Will one Nakita side ko, may words. to regret this? I make my move. Tatra. Tara. I go. Your middle tower faces a Onward. Your middle tower can no longer be saved. Yes. Nice one. Lazy. Legend interrupted. Not a whisper. Gaming. Hell me jug. Gagabog na nga sa kanya yung Doom. Wala pa siyang madness. Bobo rin eh. Hmm. Saan? Wala. Kala ko sin. The true heroes are the ones who wait all the way. Alis ka ba ulit? Ha? Sige. Hindi, may Shopee ako eh. Sige lang.
Ba't dagger yung pinapabili kay Silencer? Gago to si Dota Plus ha. Tanginan to. Cancer ang puto. Dagger Global. Bago nga. Yung ano to ha, yung default na guide. Pag nag-echo ako, mag-global ka rin sa gitna. Yung default na guide to ha. Hindi to yung ano ha, di ako pumili ng putang ina. Gago eh no. Bobo to. Kasan nga ako mag-echo? Sayang yung binabayad namin sa'yo. Ano? Dota Plus, ina mo. Isang taon pa yung kinuha ko. Papadagger mo lang ako, ina ka. Uy, patay ito. Patay ka doon. Bobo yung doom na yan. Sobrang bobo niyang doom na yan, legit. Grip yata yun doon eh. Ha? Nag-grip na. Hindi. Pa-farm lang siya. Greedy. Build mo na nga yung ES mo. Baka maano tayo eh. Wala yung Doom eh. Doom is offline. There was Ako na lang mag-ano, no? Oh. Ako na lang mag-off-lane. Huwag ka na mag-sentry. Yes. Not a whisper. A step ahead. Silently. Yes. I cut a path. I go. Uy, call mo global ah. Bago to. Pero TP kayo dito, global mo. Pwede ka, kuya. Wala akong TP pero call mo yung global. Ito. Nag-commit na Yosef po. Tara, tara. Walang TP, 3 seconds TP ko. Look to your top tower. The structures are fortified. TP na muna ako, di ako makaka-global ah. Yung SF. Patay ako. Oh, try na, bumalik-balik pa. Yung SF sa lane. Yung lina na saan? Hindi ko mamayan. Wala na, wala yung lina. Sayang, layo ko. Patay yan, may doom siya. Ido muna, putang ina. Doom mo! Ay, oh my God! Pre-reclaim na. Bro, secure it. Just Doom. May stacks dyan pero dalawa lang. Not a whisper. A step ahead. Gago, patay siya. GG. This will shut you up. Walang word, di ba? Yung second skill ko eh. Your bottom tower. Yes. With quickness. Kung ano na ito ni Doom, yun na nga yung pagkakataon makabawi siya. Hindi no. Ay, patay na may. Naku, patay ka. Under attack.
Huwag yung ulti yun ako. Baka kaya ako pinapadagger? Nahuli ako lagi ng Earth Spirit eh. Next level pala si Dota First up. Plus. First up, magandang item. Greedy sana ako. Dudum na niya. Putang ina mo! Yan yung ano, Earth Spirit. Lumihis! Ang tawag yan. Dagger na ako. Dito ka tayong linya sa taas. Under attack. Yes. Where will the line be? Gugo pa. My move. Putang ina mo yung dum mo! Taragis yan dum na yun. Takot na touch yun. Yes, you see it. Oh, hindi ano. Report nyo, gripping. Nakakausapin yan. Tara, may echo ako guys. Dagger din ako. Huwag mo nang pansin yung... Don't grave doom. Dire's courier has been killed. Sama natin tinjog. Not a whisper. I cut a path. Umalis, Paul. Oo, dito. Ayun o. Ito. Ha? Silence your movement. Okay. I go. Jad is doom your party. Silently. Not a whisper. I make my move. The enemy attacks your bottom I tower. go. Now you must decide what comes next. Silent running. Namukandong ka? Sana ako naman With quickness. hype ka. A step ahead. Maelstrom trap. Dire have fortified their structures against attack. Look to your bottom tower. Take natin to. May tormentor na ba? Ako, 20 minutes. Yes. Yes. Wala nung ginagawa ng doom. I go. Hindi na ako mag-glow. Ni Shaman. Bobo ka. Mamatay pa yung dyan. I go. Haste. Monster kill. Absolutely. Silent running. I make my move. The enemy's top tower falls to oblivion. Yes. Kinuha ko yung haze. Silently. Putay na, dagger ulit pinapabili ni Dota Plus. Yes. Iba ka, Dota Plus. Ina mo. Yes. Huli na ng first up, pinapadagger. Dagger talaga to. Iba ka. Gripper din pala yung Dota Plus na binili mo eh. Ay, hindi. Baka bago tayo nag-swap, no? Ayo, oo, pwede. Bago Kasi tayo ES kapag nag-swap. kapasok mo in-game eh.
Hindi na siya nag-adjust. Witness. Dami nila dito. Kain na ito ni ano, jungle. Yes. Magja-jungle na lang si Doom. Mag-word Hindi si pa ano dito, Shaman. Silent running. Nakadagger na. With quickness. Meron tayo. I am made Stuck lang ako. my move. Wala pala. Tulungan ni Doom yung I tayo. go. Smoke ba? Wag na. Yes. Your bottom tower is Wala pa ako under echo. attack. 15 seconds. Ito. Wala akong ano, global, 9 lang. Global ko pa ba? Gago ka, pinalayo ko kita. Tayo pa. Radiance eh. Ano kumidinom? Not yet. Catch this. Saan pupunta, idol? Nice. Tapon basura. Pinapalubag mo yung loob na. Pwede mag-throw. Tangina mo, Doom. Gago, ba't level 8 to? Bakit? Kakaano niya yan? Gago! Level 8! Kaagala niya yan? Tangina niya. Yes. What the fuck? Yes. Kaagala niya yan. Tingnan mo, di ba? Kung saan napupunta yan. I wouldn't hear of it. Gago to. Gago, patay. A step ahead. Nice. Doom, tangina mo, sa'yo na lahat. Pati na mga wisdom rune. Not a whisper. Gusto mo ba mag-smoke? May ulti ka ba? Wala. Wala, I wala. am Pero making ako. my move. Eh, warded yata dyan. Mag-sentry ako dyan kanina eh. Gago, madidilag ko. Hindi yung dirty word. Layo word nila dyan. With quickness. Holy shit. Kulang ka potik. May Tori pa eh. Balat kaya muna natin Tori. Meron na ako. May echo na ako. Atras ako kasi may silence na ako. Sino mag-smoke? Silent running. Smoke. Silently. Ayun na. Gago. Bumig ako din dyan. May ulti ka, Paul? Oo. May ulti pa yan. With quickness. Eh, gago, patay na yan. Saka yung Shaman. Eh, gago pa, nahuli ako na. Ano, titip yan pag bumayabak ako? Ano mo doon? Gamitin mo yung ano mo. Sayang. Hindi ko nabuhay. Teammate mo once again. Tangina mo doon. Paala ka sa buhay mo. Laki ka na. Dire structures fortified. Bitch yata niya eh. Oo, mayroon pa dito. Yes. Lo. Shut your mouth. Onward. Gago, ayaw niya mang doom. Lumalapit lang yung kalaban sa kanya. Oo nga. Para magpa-doom. Make my move. Grabe yun. Not a whisper. Naku, double P-ups naman to. May haste. Silently. Bubo naman na ito. Kitang-kita ko nga eh. Words. I'm under attack. Yes.
Bago, patay yata ito. Saan pa kaya yung jogger na to? Kaya. Bobo talaga yung Doom. Nakita ko nga sa mapa, kumuha ng 2 apps yung Lina. Nag-farm pa siya sa triangle. Tara, patay natin. Yung global patay ako. Ito. Dito yun. Kanyo. Layo pa. Bago lumapit. Na, bumalik. Yun. Baka na ba? Bago patay. Out na gago. Makaka-out ba kayo? Ikaw na lang. Mag-aas yata itong bobon to. Mag-aas yata ito si Shaman. Ayaw umalis oh. Mag-aahas. Eh, gago. Patay ka dyan. Hindi si Pulse. Hindi ba? Level play. Oo ba yan? Oo ba yan? Gago, sakit ng ahas. 293. Nakuha ko yung bounty na ahas. Ito naman nakalahati yung ano tori natin, no? Sakit. Pinaka-8B. Patay ito nga. Ay gago, naka-aegis pala. Kailan yun habang naka-aegis. hinahabol si Lina? Oo. Hindi. Ayo. Dito. Di pa sa amin doon ang putang ina. Bahala ka doon. Hingin naman. Yung Juggernaut, kanina pa nagpa-farm. Wala pa rin butterfly. Bottom tower is under attack. Kaya mo yan. Oo, ano yung may isa tayong kaaway. Si Doom. Katangin. Nakatay awayin dyan. Wala akong TP Paul, ha? Kaparm na naman siya. Push na mga din siya. Gawin nyo. Likod lang ako. Tayo na ng Doom. Hindi sumama. Wala, hindi siya lalaban. Aasan yata yung baba. O ina... Baby. Tower is under attack. Radiant structures are fortified. Kaya niya tayo. Gago, hindi nabasag. Ikaw na, ay, wala ka pa. Sige, ikaw sa baba, kuya. Wala ka parang global. Tumulak na eh. Ay. Tinulak ulit. Oh, yung baba, yung baba. Push mo yung baba.
Ngayon si Doom. Nandun na si Doom. May Aegis pa tong jug eh. Nandun na si Doom. Pero mamatayin si Doom. Boben eh. Yes. Diba? Not a whisper. Ba't siya lumabas? Ang paragas naman yan. Bacon eh. Mamatay ka. Patay ako. I make my move. Putay naman, naunahan ako naman. I'm under attack. Double death. Ito, walang mana. Lumalaban. Alis kayo, alis kayo. Hey, dagger. Bago may dagger nga. Yes. Oh, sayang. I go. At takot yung jug. Ulti pa pala to. Yung bobo nung ano, nakita mo yung ginawa ng isip? Tinulungan niya yung jug? Pinayo niya yung illusion? What the fuck is this game? With quickness. Nasa patalinuhan pa din kayo? Nasa pabubuhan na tong rank na to? My move. Silent. Next level play si Isip, gago. Lupit. Manta tapos pala yung illusion. Silent running. Walang nakayate eh. Yes. Tarantado. Yes. Not a whisper. Silently. Pinag-smoke. I cut a path. Kung ina hindi pala Sanggiyasha yun. Sanggi kaya pala yun. Kung ina mo dun talaga. Kung Sanggiyasha ka, boy ka. I go. I go. A step ahead. Yes. Bounty. With quickness. Yes. Lina, nasa baba. Walang lina dyan, walang lina. Puta, siya patay agad yung Doom. Binlo ba? Lang ko pa. I go. Pumamatay siya ba din? Eh, gago, wala nang ano. Uy, namatay yun. Gago ka, kulang yung ano ko. Patay pa ako. Nag-refresher pa naman ako. Sayang yung global ko kasi sa Doom eh. Ang ina. Hinaray ko i-save yung Doom. Bobo. Quentin. Eh, backdoor. Jug. Don't ask. Okay, 118 is better. Game. I make my move. Killing spree. I go. Pure baby. Yes. Not a whisper.
Doom, are you Chinese, Doom? That sums it up, bro. That sums it up. You're Chinese, so you're noob. Yes. Your top tower has Okay. Silence running. Coming through. Not a whisper. Hear me out. Small price. Yes. Silently. Silently. Yes. Let no sound escape. Onward. Yes. I go. With quickness. Silent running. I cut a path. I go. I make my move. Kung ano kasi nito, kung nag-BKB siya kahit Lincoln. Yes. Eh no, papatayin siya ng Lina lagi. Wala ka nagtitipi na. I go. Wait, nakahabol. I cut a path. Wala din. A step ahead. Oh, ganda ng vision, oh. I make my move. May pressure ako. Not a whisper. Kaya na mo Doom pa yung winard mo. Visit ka nang bumili ng ward. Ulti, sus, ulti. Sus, ulti. Ulti, can you? Wait, Too slow, man. English naman nila. Kasi, Yes. lagyan. Onward. Magic resist. Silently. Come, play here. We're not ready. Invisible with quickness. Yes. Yes. Come with me. Lina is not ready. He's regen. Onward. Come. I go. Huwag ka umangat, kuya. Utang ino, kulang mana. Ano, patay siya. I'll cut you down. I'm under attack. Ang pakailan din sa fight mo. Yun, na-slow. I'm not ready. Hindi pa makuha. Namatay yung courier ko! Putis yan! I make my move. Bakit kulang yung putang ina ng mana ko? Nakadalawang naltalisman pa yan. Point booster. Cooking ina.
Bakit? 400, 600, 1,000. Not ganun. Silent running. 1-8 yan ah. Di ako pwede mag-ibang skill. I 200 lang. Putang lang yan. Hayo. soon you die. Yes. Ito! Ang ina mo, masyado kang bida, shaman. Your lips are sealed. Masyado ka. Shaman. Takin na kasi nung dumi. Huwag na lang siya mamatay. A step ahead. Lagi siyang bini-BOT, ano lang, BOT play. Not a whisper. I go. Pero sa kanya isagad yung ano na yan. Bottom na yan kung pagpatay si Lina. I Nagpa-farm siya sa jungle pagpatay si Lina. Tanga-tanga. silent running. Ina will BOT. What do you do? Yeah. Yes. Silence is gold. Ang BKB itong SF eh. Wala nga. Kaya na naman to. Onward. Ay? Sure ba yan? Oo, right click. Yun lang. Hindi na sa silence. Silently. Hindi. Malakas na depth natin eh. Gago, ano malakas? Kasi, ba't kasi ganito tong kampi natin na to? Hindi. Diyos ko po. Can we try to kill SF, guys? Yes. A step ahead. Silent running. Ah, scepter. Silently. Only one. Global. You. I meet my limit. Double kill. Okay. 4v6 mga kapatid. Tuloy-tuloy pa rin po tayo dito. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa Fiesta Homes. Tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Di ba natatapos ang mga gera? A whisper. This game. Kung naglilink ka na, patanga na. Mag-Aeon ka na lang doon. Ang lala mo, saka ka mag-BKB, hindi mo kaya pindutin. Ina ka. Silently. Yes. With quickness. Don't show at lane. Boom. I go. The enemy's top tower has fallen. I go. Oh, Didi. Get the Didi job. Uy, ginawa niya. Oh my god. Small. Stupid Mongoloid Chinese. Chinese din yan, Jag eh. With quickness. Wala akong global. Octarine. Oh my god. Gabin-gabinan. Labalan na. Kapag na ng Doom, hindi mo na nakapag-Doom. Nakapag-Doom ba? Putang ina mo. Mag-Doom ka na lang kahit sino. Sharper. Uy, Cut a path. God, are we losing the game of Dota 2? Are we losing the game? Oh my god, beating. Yes. Oh my god. Isa may jag pa pala tayo dun. Naku, alis ka na dyan, idol. Ay, ano ba? Have buyback, idol. Please, have buyback.
Do you have buyback? Let me see. 150. Wala. Si Opal lang meron. Wala tayong bounty. Ano, dinaanan nila yung bounty. Kaya tayo dep yan. Huwag lang kayo papasight sa Lina. May vice yung Lina. Wala akong global, gago. Structures are fortified. I make my move. Gago, sakit Opals. Gana, they don't have what it takes. No balls. Silent running. Not a whisper. Yes. With witness. Yes. I cut a path. Maybe. He is. Panggilan yung hype ko. Yung hinaka. Ano? Shabu. Bottom, kuya. Bottom. Ito si Lina. Ingat tayo, Lina nandyan. Nasa yung Lina. Sige, nandito na siya. Ito. Dito na. Nakabul kayo. I go. Ito ba yan? Tunayan, gago. Nag-pikes lang yun. Maraming job. Gago, patay yung jog. Gago, patay ka rin. Wala na akong sagot dyan, idol. May Nag-pikes buyback. lang. Naku, patay ka rin. Ano, Lina, tang ina ka? Ano? Putang ina ka. Gago, lasik ka lang yun. Hindi namatay. Ikaw, tang ina ka. Di ko alam bakit niya init yung Lina, no? Wow, may beef sila. Uy, may nag-word. Dito sila, nag-aabang. Gago, patay ka dyan, kuya. Yan, they don't have what it takes. Diba? Umuwi siya. Umuwi yung isa. Ayaw niya ulti ng Lina. Oh my God. Sulo at tira. With quickness. Ay, hindi na mag-top nung kalaban natin. I go. Yung global ako. Patay na naman yung doom natin. Yan, gusto ko. Gago, walang ulti. Wala, gago. Di niya kinas. Break. Oo, na-break. Di niya kinas. Patay siya, gago. Yun niya kasing umalis eh. Nakapatay na ng isa. Ayaw, gusto niya magpa-farm pa siya. Ay. Top sila. Okay lang, walang ano. Abaddon. I-rebuild kasi Abaddon. Nagkakati. Nasa ano sila? Roshan. I make. Pero wala nga yun. Kaya ba? Wala Abaddon? May ulti ka ba, Paul? Tapos ni. Huwag na. Mabilis na mag-Roshan. SF kasi. Not a whisper. Wala pa akong double refresher. Ibay pa ako. Silent running. Nakwenta pa ganun. May buyback na yung jug. Gago, wala siyang buyback. Kailangan niya nalang makapatay. Kung nagka-buyback siya. Oh, I go. A step ahead. Onward. konti na lang ako. Double rep. Ano na ako eh. I make my move.
Double. Global. Yes. Silently. I go. Hindi mo ba mag-SOD? Wag. Dip naman tayo eh. Huwag na. Blade Maid, tangina mo, di ka nga makaano sa mga disable. Blade Maid pa pinangarap mo, hype ka. Yes. Taginan to, katawa. Your top tower is under attack. Fortified. Ang bay ko. Uy, gago ko, na-hick siya. Your top barracks are under attack. Yes. Uwi natin sa has. Ah, yan. Barracks has fallen. Wala na, isa ko global, sayang. Top barracks exists in the Mega Troops. Iyo ko sa'yo, tatama. Who will rise to meet this challenge? Patay din. Bago may buyback na tanga. Eh, bumuyback ni Lina, madadieback ko. Ay, gago. Patay ako. Buyback ka ba? Fuck, ano yung silence? Walang buyback. Ano yung silence sa akin? Ba't ako na silence? Blood turn. Bago dieback na. Ganun buhay ito. Bago dieback sila. Uy! Shut it. I wouldn't hear of it. With quickness. Kuya, ikaw na mag-dep. Putay na. Ano ba? Bibili pa ako Maelstrom? Paano ko tayo didip? Onward. Labang buyback call. Dep mo lang 22 seconds. Vladimir. Putang ina. Go straight. We can go straight, Jag. Ano nyo lang yung may mga travel sa kanila? Let's kill SF, then I will dep. Kill SF, then I will dep. The enemy's middle tower can withstand no more. I go. Gago, tinulak. Uy, gago, namatay! Dieback! Go push, Jag! Go push, Jag! Go push! Go push, go push, go push! Yes. Yes. I have echo, I still have echo. 10 seconds. I will echo, Lina. The enemy's middle tower Not a whisper. Onward. Idiot, dude. Uy, nan. No problem. Lina! Ay! What the fuck, Doom? Tang ina mo. 4v6. Tang ina yung makatim ko yun sa post game. Tang ina nyo. You don't give.
The Filipino Huskar. Tangina nyo. Don't Katseron. give the Filipino Oscar. Katseron to. Tangina nyo. Di sila nag-research. Tangina mo dum. Inaboid player ko na si Dumayo. Tilted yata Avoid siya. yan. Yobo yan. Tilted siya sa 0-3 niya. Jag. O, tapos nag-buyback siya. Pwede na ulit para makalaban natin yun dyan.